Rongorongo man Bwanan Kiribati iroun Memen Boikawai. A na tauraoi ni karaoa aia tutuo ao ni kamataata taani mwakuri ake a tabe ma te aoraki ae te TB i aan Maneaba ni kaawa ake a tia n rineaki i aon Tarawa Teinainano ma Betio. E taku te ribooti man aobitin te taoti bwa aio boni kanoan ana waaki are e na takitenia iai te koraki ake a rangi ni kanganga aron aia tutuo, riki ataei ake i aan 5 te ririki, ao koraki ake iai kanikinaean te aoraki aio irouia. E taku te taoti bwa aio teuana ana waaki are bon teimatoa ni kakaraoia ni katoa ririki, ma te kantaninga iai are bon kataan boutokaan kamaunanakoan matan te TB i aon Kiribati. E na moa kanoan te waaki aei man ingabong ni karokoa Nobembwa. E a tia te botaki ni mwakuri ibukin mwakurian karikirake ao korakora ni baireia bwa e na karaoa ana kaongora nakoia te botannaomata ni kaineti ma te karikirake i aon katean uoua mitiin ni karao ran ke desalination plants. E taku te rongorongo man MISE bwa oin te kaongora bon kabwarabwaraan kainibaire ibukin kabomi ake a kaeti ma katean mitiin aikai, kabwarabwaraan mwaben aba ake a na kabonganaki ao tabeua riki. E na waaki te kaongora n te Kaabong, Tebetembwa 29, ni Maneaban Nei Kaue i Bikenibeu, ao Santo Kabiriera i Temakin Betio ni moan Okitoba. E a tia te mwakoro ae Santo Bio n te kaawa ae Tebero i Abaiang ni bukamarua ana koro n ririki ingoan aia mwakoro aio ni Maneaban Santo Martin. E ribootinna te Youth Officer ikekei ae Rimoni Bwaute nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa kanoan te bong anne bon te tutuo are e kairaki iroun taman te parish ae Father Tokareti Buretaua, Katokabau, Kamataku, Korokeke ao Maroro mairouia iruwa. Iruwan te tai anne bon te meia, te kiraka, katekiti ao tabeman riki. E a tia te kauntira ni Kiritimati ni maroroakinna n ana bowi ni kauntira ke full council meeting bwa a nang riai ni kainaki titoa ma bitineti ake a tuai man kabwaka aia kauoua n itera n license ibukin te ririki aei. E taku te kiraka n te kauntira ae Tirenga Riannaba bwa e maroroakinaki naba katokan moa butimwaean reta mairouia aomata ake a iangoa te kani mwakuri i New Zealand ao Australia. E taku Tirenga bwa a bon ti butimwaeaki moa koraki ake iai araia n ana list te kauntira. Rongorongon te Betebeke. A na tauraoi kaimoan Samoa ake a tia n rineaki bwa a na mwakuri ni kaibuken New Zealand ni kona ni karekea tikuia bwa kaain te aba are boni kanoan naba bwebwan ni kamwakuraia. E ribootinna TV One Samoa bwa e a tia te CEO n te kambana ni kaibuke i aon Samoa ni kamatoa n taekinna bwa 15 kaimoa aika a tia n rineaki bwa a na mwakuri n te KiwiRail are e kamwakuri kaibuke i marenan uoua aban New Zealand aika bubura. E taku Lautimuia Uelese Vahai bwa iai onoman ake a na kiba nako inanon te namwakaina aio imwin tian aia beeba ni mwakuri ke documentations. Nikiraia ake ruaman a na mwananga imwina ngkana e a tia aron te babaronga ibukin mwanangaia. E a tia ana Prime Minister Toromon ae Manasseh Sogavare n taekinna bwa e rang aki riai taketenan abana ti ibukin reitakina ma Tiaina are e karaoia n 2019. E korakora ngkai te aki rau n nano iroun te tia kairiri aio mai mwin manga tiainan te boraraoi i aon te waaki n tararua ma Tiaina inanon Eberi. E taku Prime Minister Sogavare nakon botakin aban te aonnaba bwa Toromon e a tia ni bukinaki n rongorongo ake akea koauaia ae e na kona n rota iai aron aia tautaeka n inaomata. E taku naba Sogavare bwa Toromon e na riai n anganaki karineana n ana waaki n tautaeka n inaomata. E reitia n taku teuaio bwa Toromon iai ana kairibaire ae te iraorao nakoia aba n akea aia kairiribai. E kantaningaki mwanangan te Beretitenti mai French Polynesia Edouard Fritch nako Washington n te tairiki aio imwin iremen rokon ana kakao Beretitenti Joe Biden nakon te aba aio ibukin kaean te bwabwaro are e a waaki n te wiiki aei. Aio bon te moan tai ni maroro i marenaia taani kairiri man te Betebeke ao Amerika are e na boboto kanoana i aon kaitaraan kanganga ni bibitakin kanoan boong, ma iai ake a taku bwa aio bon ana anga Amerika ni kaitara ana kakamwakuri Tiaina inanon te Betebeke. E taku ana aobiti Fritch bwa e karokoaki te kakao aio ngkai French Polynesia boni ngaia naba teuana te aba n te Betebeke ae e kaaina aia rabwata botakiia aban te Betebeke ke te Pacific Islands Forum. Temanna riki te tia kairiri are e ira naba te bwabwaro aio bon Louise Mapou mai New Caledonia. Aba aika mena n ana mwakoro New Zealand ae Niue ao te Cook Islands a aki roko aia beeba ni kakao, e ngae ngke boni ngaiia naba kaain te Pacific Islands Forum. E a tia te mwaane i aon Samoa ni kabureaki e raka i aon 12 te ririki n te karabuti ibukin ana bure n tiringa buuna ae bikoukou. E anganaki tuana Edward Ubeck ae 12 te ririki ao aua namwakaina iroun te tia moti n ana kabanea n rietata ni bowi te aba aio ae Niava Mata Kelly Tuatagaloa. Ni kaineti ma aia ribooti buritiman ao e teretere bwa e a tia te mwaane aio ni bwabwana buuna tabeua te tai i aon rawatana. E taku te tia moti ae Tua Tagaloa bwa te mwakuri ae karaoia UPEC bon te waaki ni kibeubeu. Rongorongon aonnaba. E a tia te tautaeka n Rutia ni butimwaea ana kairua n ana waaki iaon manga kamwanangakiia riki ana tautia ibukin ana buaka iaon Ukraine ngkai e tabe ni korakora te kakaitara mairouia te botannaomata. E taku ana tia taetae Beretitenti Vladimir Putin bwa e na bon iai keiti iaon kaitaraan te babaire ma e taku bwa kairua ake a tia n riki a na bane ni kaetaki aroia. A taku tabeua ribooti bwa aomata are ai bon akea aia atatai n te buaka ao ake a bon tara naba n aki konabwai ke ni mwauku, ngaia a kairoroaki naba nakon te wewete aio. Manga teweakiia riki tautia ibukin buokan ana waaki ni buaka Rutia iaon Ukraine n te wiiki ae nako, e a tia ni karika te kamangao ao te aki rau n nano irouia aomata aika bati iaon Rutia. E a tia te angibuaka ae korakora ae oreia aban Biriben ake mai mainiku ni kamwaingiia iranga mwaitiia aomata ao ni kaini naba aobiti n ana botaki ni mwakuri nako te tautaeka. Te angibuaka aio ae Typhoon Noru e riki man te tabo ae bubura i Luzon are a mena iai angiin iteran ana botannaomata Biriben. A taekinna taan taua kanoan te bong bwa e namakinaki korakoran te angibuaka aio man te rebetau ae bubura ngke e nako raoi ni bwaka mai iaon Luzon. E raka iaon 8,400 mwaitiia aomata ake a tia ngkai ni kamwaingaki, ao aobitia a teimatoa n anga aia kauring bwa e na iai te iabuti ke rakanakon te ran ae korakora n taabo nako n atun kaawan Biriben ae Manila. A taekinna ana aobitia Rutia bwa te mwaane are e karaoa ana mwakuri ni kakatiin teuana te reirei i Rutia e a tia n tiringiia 17 aomata ao ni kaikoakiia 24. A taku bwa koraki ake a kabuanibwai maiuia bon 11 ataei aika uarereke, mai buakoia 1 mwaitiia ataei ake a reirei n te reirei aio are e mena n te kaawa ae Izhevsk. E oti bwa te tia kakati aio e manga bon tiringa i bon irouna n te tai naba anne, ao ni kinaaki bwa boni ngaia naba ngkoa ataei n te reirei aio. E ngae n anne ao man te mwaiti are 17 ake a kabuanibwai maiuia, 11 mai iai bon ataei aika uarereke, aman ikawai, ao uoman taan tararuaia ataei n te reirei aio. Ao a tia taani kataneiai ake a ibuobuoki ibukin tararuaan te onnaoraki ae te Ebola n te tabo are e riki iai te aoraki aio iaon Uganda, ni bukina te tautaeka bwa e a tia n aki tabe ma maiuia. E taku temanna te tia ibuobuoki bwa angin te tai are a karaoa iai aia mwakuri n ibuobuoki ao a na boni bae n aki kabonganai nangoan taian bwai. Ni kabane taan kataneiai n te kuakua n te onnaoraki ae Mubende a taku bwa a karaoa ngkai aia taowa ao ni kairoroa kamwaingakiia nakon te tabo ae mano. Ma e taku ana tia taetae te botaki ni kuakua Uganda ae Emmanuel Ainebyoona nakon BBC bwa bon akea te taowa ae karaoaki n te onnaoraki aio. Rongorongo man Bwanan Kiribati.